Long live Lola Linda. Ah. Hanggang 100 pa. Happy birthday. Wala tayo doon sa pan. Happy birthday. Yan, ganyan o, tawa lang. Ikaw nga. Lola, birthday ko. Happy birthday, Happy birthday daw! Happy daw tayo! Nako, magugutom tayo yan. Tinapos natin yan. Kailangan maiksi pa rin ang birthday to you. Happy birthday to you. Iyak na naman. Happy birthday to you. O tayo. Lola. Lola. Ubusin mo yung kandila. Ayaw niyo po ba kumain? Atakan niyo daw yung happy birthday. Atakan niyo daw tunay. Ito. Atakin niyo daw to. May magic. May magic yan ay. Daw. Ito na, atakin niyo daw tunay. May genie yan, may genie. Okay, go. Atakin niyo na. Hatak. Taas. Pataas, pataas. Atin. Matay na lang mo paghatak. Sige, hatak. May laman pala yun na yun. Oh, Wow! Oy! Sayang! Wow! Wow! Hatak pa! Hatak pa. Malayo mo din. Ito, hawakan ko na to. Wow! Haba. Hatak pa, Lola! Wala, yan na rin pa na eh! Wow, dami. Si ate na nagat ako. Million! Wow! Wow, dami. Open ba yan? Yay! Pera, hindi ka. nako. Ay! Palaki na yan! Papalaki oh. Green na, oh, yellow na. Ayos ah! Dami yan. Ang mahalaga maraming dulo. Yun oh. Dami. Sana all. Lola, pa-bless. Nanay! Hatak, hatak. Yay! Ate, waka Dami. icing ka rin. Dollar! Hindi nga lang dollar daw. Galing yung kay Neneng, Nay. Kay Neneng yung galing. Kay Eda. Yung labing May nalaglag dito eh. Teka na. Ano yun? Yung ano, bulaklak, Sa sayang. damit yun. Ate, tissue. Ate. Ano dyan yung damit, oh?